Аван тус-тӑванӑмӑрсем, самана кӗрекинче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Пирӗн паянхи кӑна Юхма тӑрӑхӗнчен. Паллашар-ха унпа. Михаил Николаевич Ильин Юхма Мишши 1936 ҫулхи ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑтра ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика институтне пӗтерсен шкулта ачасене вӗрентнӗ, кӗнеке издательствинче ӗҫленӗ. Мускаври Горький ячӗллӗ литература институтӗнче вӗреннӗ. Пирвайхи сӑввине вунӑ ҫулта ҫырнӑ. Пӗрремӗш кӗнеки 1962 ҫулта пичетленсе тухнӑ. Халь вӗсен шучӗ 300 ытла. 1964 ҫултанпа СССР писательсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ. 1989 ҫулта Чӑвашсен обществӑпа культура центрне йӗркелесе янӑ. Чӑваш ҫыравҫисен пӗрлешӗвне ертсе пырать. Чӑваш халӑх ҫыравҫи. Чӑваш Ен, Тутарстан, Мари Эл тата Удмурт Республикисен культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Раҫҫей, Армени, Азербайджан, Турци, Германи ҫӗршывӗсен литература премийӗсемпе парнисене парса чысланӑ. Ҫыравҫӑн хайлавӗсене 100 ытла чӗлхене куҫарса пичетленӗ. Чӑваш Республикишӗн тунӑ ӗҫсемшӗн орден медале, ООН ылтӑн медале, информаци обществине аталантарнишӗн орден, Раҫҫейри ирӗклӗ казаксен Ылтӑн Ҫӑлтӑр орденӗ парса чысланӑ. Юхма Мишши Шупашкар хулин тата Патӑрьел районӗн хисеплӗ ҫынни. Михаил Николаевич, чӑваш литературине сирӗн чухлӗ кӗнекепе пуянлатнӑ ҫын эп чӑннипе каласан пӗлместӗп те. 300 ытла кӗнекесем пичетленсе тухнӑ. Тата вӗт-ха хӑш-пӗр кӗнеке шутне ӳстерес тесе хӑтланакан ҫыравҫӑсем пек эсир тетрадь хулӑнӑш кӗнекесем кӑларман, кашниех вӗсенчен сумлӑ, ҫапла вӗт-ха. Сирӗн ҫак тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултарнин вӑрттӑнлӑхне пӗлес килет. Тӑван халӑх валли, тӑван халӑха кирлӗ парнесем туса парас тесе, тӑван халӑха аталанма, пуласлӑха курма кирлӗ кӗнекесем тӑвассине писӗмлӗх пулса пырать вӑл. Хӑш-пӗр ҫыравҫӑсем пурӑна киле хӑйсен хушаматне улӑштарас. Псевдоним текеннине чӑн-чӑн хушамат паспортпа туса хураҫҫӗ. Сирӗн Юхма тени вӑл паспортпа официаллӑ хушамат е ҫапах та псевдоним Халь, халь хушамат паспорт, паспорта ҫапла. Ӑнланмалла. Вӑл мӗншӗн Юхма тесе ҫырнӑ сӑлтавӗ те пур. Эп ӑна хам кӗнекесенче, тӗпчевсенче ҫырса кӑтартнӑ. Хамӑн мӑн асаттесен историне, биографине тӗпченӗ хыҫҫӑн эпир ман пӗр мӑн асатте Арансайпик Юхма Упи ятлӑ ял пуҫласа янӑ. Ҫавна шута хурса эпӗ ҫав асаттене, вӑл питӗ паллӑ ҫын пулнӑ, манса каяс мар тесе ҫавӑн пек хушамат тӑвас терӗм. Каҫарта, Михаил Николаевич, сирӗн хушамата хӑшӗсем шӳтлесе те йӗплесе-и, ахӑртнех Юхма Мишши мар, Юмах Мишши тени те илтнӗ, тен, хӑвӑр та илтнӗ пуль. Ку ӗнтӗ ахӑртнех эсир питӗ нумай ҫырнӑ легендӑсем, историлле япаласем, ҫавсене шута илсе-ха пуль. Хӑшӗ-пӗри сирӗн историлле текен кӗнекесене, унта чӑваш историйӗ мар, вӑл чӑнах та халап, юмах тесе калакансем пур. Хӑвӑр мӗн каланӑ пултӑрччӗ? Илтнӗ пеккисене те илтнӗ эпӗ. Тем, тем те илтнӗ те хам пурнӑҫра. Анчах та ун пек калакансем халь вӗсем е каҫару ыйтаҫҫӗ, ыйтнӑ ӗнтӗ, е хӑйсем тӗрӗс маррине пӗлсе пӑрӑнса кайса вӑтанса ҫӳреҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ ҫырнӑ тӗпчевсене, историлле калӑпӑр, тӗпчевсене вӗсене пӗтӗм тӗнче ырлать, йышӑнать. Ахальтен мар калӑпӑр, Болгаринче Атӑлҫи Пӑлхар историйӗн Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗн музейӗ пур. Вӑл музее те ман ятпа панӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче мана Василий Дмитриевич Дмитриев та, калӑпӑр, вӑл паллӑ историк, эсӗ ӑна пӗлетӗр, ҫапла тапӑнкалани пулнӑ. Кайран вара вӑл самана улшӑннӑ хыҫҫӑн ман пата ялан пырса ларатчӗ, ӗҫе пырса ларатчӗ те, Михаил Николаевич ҫапла тӑвар-и? Е калӑпӑр, вӑл кӗнеке кӑларчӗ «Историческое предание чувашского, чувашского народа» ҫавӑн пек кӗнеке, хулӑм кӗнеке. Ҫавӑнта пӗрремӗш экземплярне мана парнелерӗ. Ҫавӑн пек ҫырнӑ унта. Эсӗр, тет, чи малтан чӑваш легендисемпе преданисене те историре усӑ курмалла тесе вӗрентетчӗ. Эсӗр пире вӗрентрӗр, эсӗр вӗрентнине шута хурса эпӗ ҫак кӗнекене ҫырса кӑлартӑм, пӗрремӗш экземплярне сире парнелеп тесе мана ҫырса панӑ. Калӑпӑр, сирӗн сумлӑ кӗнекесем тухрӗҫ пӗр иртнӗ ҫулсенче. Унта чӑваш паттӑрӗсем ҫинчен, авалхи, тахҫанхи эпир пӗлмен тапхӑрти чӑваш паттӑрӗсем ҫинчен. Вӗсен ятсене илтсен те калӑпӑр унта Аспарух паттӑр, ытти паттӑрсем. Вӗсем вӗт-ха историре ҫапах та ҫырӑнса юлман, вӗсене хальхи паянхи куҫпа пӑхсан ӗненме те чӑнах та йывӑр. Хамӑр халӑх паттӑрӗсене ман ялан ҫӗклес килетчӗ, вӗсем ҫинчен калас килетчӗ. Унтан вара вӗсем ҫинчен каламан тени вӑл историне пӗлмен е тӗпчемен, кирлӗ пек тӗпчемен. Вот калӑпӑр, тӗпчесем. Пирӗн чӑвашсем ҫинчен пӗрремӗш хут пинте 511 ҫулта ҫырнӑ тесе пирӗн тӗпчев институчӗ кӑларнӑ кӗнекесенче ҫыратчӗҫ. Эпӗ документ шыраса тупрӑм. Пинте 425 ҫулта ҫавӑн пек ҫырнӑ. Чувашский Мурза Багрим, Чувашский Мурза тесе ҫырнӑ. Пинте пинте 425 ҫулта. Мӗнле чӗлхепе ҫырнӑ документ ку? Вырӑсла чӗлхепе ҫырнӑ. Ага. Чувашский Мурза Багрим ушел из территории Золотой Орды, поселился на землях Василия Темного. Унӑн тӑватӑ ывӑл пулнӑ. Унӑн тӑватӑ ывӑлӗнчен кайран вара вӗсем ӗнтӗ христианство тӗнне йышӑннӑ, вырӑс княҫӗсем пулса кайнӑ, тӑватӑ вырӑс княҫӗсен йӑхӗсем пулса кайнӑ. Вӑл шутра Гаврил Державин та. Историре кӑна ҫирӗплетекен документсем чӑнах та пур. Куна тем, тем документсем вӗсене е курман, е курмӑш пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. А хамӑрӑн чаплӑ ҫынсене мӗншӗн эпир мухтамалла мар? Пӗтӗмпе документсем пур. Унтан вара ман авалхи чӑвашсем кӗнекере унта пӗтӗмпе документсем, документсемпе ҫырнӑ кӗнеке вӑл. Вот илсе кӑтартап, ҫавӑн пек ҫав историк ҫапла ҫырать, ҫав тӗпчевҫӗ ҫапла ҫырать, ку тӗпчевҫӗ ҫапла ҫырать. Ман шутпа, чи тӗрӗсси ҫав тӗпчевҫӗн тесе ҫырать. Эп ҫавӑн пек ҫырса пыра кунта. Е пирӗн тӗпчевҫӗсем, пирӗн тӗпчевҫӗсем мӗн те авалхи саманара обком мӗн хушнӑ, ҫавна кӑна ҫырнӑ. Обком мӗнле калама вӗсене ирӗк панӑ, ҫавна каланӑ. Эп вӗсемпе килӗшме пултарайман. Михаил Николаевич, сирӗн чи малтанхи хайлавсенчен пӗри «Шур ҫамка» повеҫ. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Мускаври тӗрлӗ журналсенче, кӗнекесенче темиҫе чӗлхепе те пичетлесе кӑларнине пӗлетпӗр. Енчен те пирӗн куракансем пӗлмест пулсан, унта «Шур ҫамка» вӑл кашкӑр ҫури, ун ҫинчен сӑмах пырать. Хӑшӗсем калаҫҫӗ, ку вӑл ҫут ҫанталӑк ҫинчен ҫырнӑ повеҫ тесе. Теприсем тавлашаҫҫӗ, кунта ҫынсен хутшӑнӑвӗсене ҫырса кӑтартнӑ тесе, кун пек пулмалла мар тесе вӗрентет тесе. Теприсем калаҫҫӗ, ку вӑл пирӗн чӑваш йӑхӗпе ҫыхӑннӑ тесе. Чӑвашсем вӗт-ха пирӗн шурӑ кашкӑр йӑхӗнчен тесе калаҫҫӗ. Хӑшӗ тӗрӗсрех? Апла калани те, капла калани тӗрӗсех пуль. Хӑвӑр мӗнле шутлатӑр? Эп ӑна хам та тӗлӗнеп, ҫав повеҫе мӗнле ҫырнӑ. Эп ӑна икӗ кун хушшинче ҫыртӑм. Ну, эпир ӳснӗ вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл вӑрҫӑ вӑхӑчӗ, вӑрҫӑ хыҫҫӑн чӑнласа та кашкӑрсем нумай пулнӑ. Кашкӑрсемпе нумай тӗл пулнӑ эпир. Ман асанне питӗ маттур ҫын пулнӑ ӗнтӗ вӑл, ӑстан астук тесе калатчӗ ӑна. Вот мӗн кашкӑрсемпе тӗл пулассӑн ан тарӑр тетчӗ. Тарма юрамасть, кӑшкӑрашма юрамасть, тӑрӑр та кашкӑра куҫран пӑхӑр. Вара ҫавӑнта ӗне пӑхакан ачи хӑвӑрах пулман-и? Хамах пулнӑ, хамах пулнӑ вӑл, чӑнласа хамах пулнӑ ҫавӑн ҫине. Ҫавӑн ҫине ҫапла сиксе тухрӗ те ӗнтӗ эп ӑна мӗн хулӑпа ҫапла питне ҫав мӗн те эп ӑна йытӑ тесе шухӑшланӑ, чӑнласа та. Вот мӗнле пысӑк йытӑ тупӑнчӗ-ха кунта тесе. Ман ҫине тӗлӗнсе, тӗлӗнсе пӑхать те, майӗпен кутӑн чаккӑр-чаккӑр те ҫаврӑнса ҫапла эп ӑна паян кун ҫав мӗне курап. Е темле вӑй упранӑ ӗнтӗ ҫапла, е вот ҫав ваттисем каланине итлеме пӗлни, ӑнланма пӗлни. Асанне каланисене мана мӗн яланах кашкӑрсемпе тӗл пулассине пӗр нихӑҫан та тарман ачасем ҫапла нумайччӗ кашкӑрсемпе хӑв та Шӑмӑршӑ районӗнче курнӑ пуль-ха ӗнтӗ, илтнӗ пуль кашкӑрсем нумай пулнине ӗлӗк. Асаннесем каласа кӑтартатчӗҫ. Ҫапах та кунта ҫыхӑну пур-и чӑвашсем кашкӑр йӑхӗнчен тухнӑ тенипе? Пур паллах, пур, пур, пур. Кашкӑра эпир хисеплени, кашкӑра калӑпӑр пысӑка хуни хӑйне евӗрлӗ вӑл япала упраннӑ пуҫарӑнчӗ, чунра упраннӑ вӑл. Таҫта чунра упраннӑ вӑл аякра. Михаил Николаевич, чӗрчунсем пирки калаҫса карӑмӑр та тата эп асӑрханӑ тӑрӑх сирӗн нумай кӗнеке ячӗсем вӗҫен кайӑк ячӗсемпе те ҫыхӑннисем пур. Вӗҫен кайӑксем мӗнпе илӗртеҫҫӗ сире? Куркайӑк ҫулӗ те калӑпӑр унта пысӑк произведенисен ярӑмӗ. Вӗҫме ӗмӗтленнӗ пуль ҫавӑн те чӑнласа та. Ирӗке ӗмӗтленнӗ, ирӗк пирки. Унтан вара вӗсен кайӑксемскершӗн вӗсем калӑпӑр мӗнпе те пулин килӗшмест пулсассӑн вӗҫсе каяҫҫӗ те вӗсем. Вот эп, эп мӗн ӗнтӗ ялан ман хамӑн ӗмӗт пулнӑ, хам ҫул пулнӑ, ҫав ҫулпа утма тӑрӑшнӑ. Эх, теттӗм тӗкӗш пӳртне, вӗсен кайӑк пек вӗҫсе каясси те ҫук, кайма ҫук пурпӗрех хам ҫулпа каймалла. Кункӑш вӑл чӑн кайӑк-и е шутласа кӑларнӑ кайӑк? Кункӑш чӑн кайӑк мӗн пирӗн мифологире каланӑ кайӑк. Кун ӗлӗк ӗнтӗ вӑл хӗвел тенине пӗлтернӗ. Хӗвел кайӑкӗ кӑш. Вот эпир кайӑка хӑвалатпӑр кӑш тесе ӗлӗк ӗлӗкхи чӑваш сӑмахӗнче кӑш тени кайӑка пӗлтернӗ, хӗвел кайӑкӗ тенине пӗлтерет вӑл. Михаил Николаевич, литературӑра питӗ хастар нумай ӗҫленисӗр пуҫне эсир пӗлетпӗр, обществӑпа халӑх ӗҫӗнче нумай пысӑк утӑмсем тунӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче чӑн малтан, ун чухне калӑпӑр, наци конгресӗ пирки калаҫма та пуҫламан-ха. 1989 ҫулта чӑваш эсир йӗркелесе ятӑрӑр чӑвашсен обществӑпа культура центрне. Ун чухне йӗркелес ӗҫ вӑл, вӑл пӗр кунта пулакан ӗҫ мар вӑл, пӗр ҫулта пулакан ӗҫ мар вӑл. Мана ҫак мӗн ӗнтӗ тӑван халӑх шӑпи пирки шухӑшласан ялан куляннӑ эпӗ. Республика тулашӗнчи пурӑнакан чӑвашсен пурнӑҫӗ хӗсӗнсе-хӗсӗнсе пыни мана питӗ кулянтаратчӗ. Патӑрьел районӗ инҫе мар Чӗмпӗр, Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ пӗтни питӗ кулянтаратчӗ. Пирӗн ялта ӗлӗкхи саманара пӗртен-пӗр учитель пулнӑ. Вӑл унӑн арӑмӗ Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче вӗренсе тухнӑ. Вӗсем пирӗн пин киллӗ Сӑкӑт ҫыннисемшӗн вӗсем пӗтӗм пур енӗпе те вӗренекенсем пулнӑ. Ҫав Чӗмпӗрти чӑваш шкулне пӗтерни, аякри чӑвашсем аякри чӑвашсем патӗнче шкулсене хупма тытӑнни мана питӗ кулянтаратчӗ. Тухса ҫӳренӗ эпӗ аякри чӑвашсем патне ун чухнех. Вара ҫӗнӗ самана пуҫлансассӑн, эпир пӑртак ирӗклерех пулсассӑн те писательсен союзӗ ҫумӗнче эпир тӑвас терӗмӗр, халӑхсен туслӑхӗшӗн ӗҫлекен комисси тӑвас терӗмӗр. Ытларах ӗнтӗ вӑл Чӑваш Ен тулашӗнчи чӑвашсемпе ӗҫлемешкӗн Тӗрӗс, ҫавсен валли. Ун чухне писательсен союзӗнче икӗ Волга машина пур. Эпир вара тухса ҫӳреме тытӑнтӑмӑр аякри чӑвашсем патне. Эпир пирӗн йӗркеленӗ ушкӑнсем ҫитмен чӑваш ялӗ юлман. Ку вӑл миҫемӗш ҫулсенче? Ку вӑл 86 ҫултан пуҫласа. Чӗмпӗр облаҫӗнче чӑваш ялӗсенче пуринче те пулнӑ. Пенза облаҫӗнче чӑваш ялӗсенче пуринче те пулнӑ. Самар облаҫӗнче чӑваш ялӗсенче пуринче те пулнӑ. Саратов облаҫӗнче пулнӑ. Пӗртен-пӗр Тутар Республики, Пушкӑрт Республики, пӗртен-пӗр эпир ҫитсе кӗреймерӗмӗр ун чухне Оренбург облаҫӗнчи чӑвашсем патне ҫитеймерӗмӗр. Ну, кайран кайса ҫӳренӗ. Пур ҫӗрте те чӑваш шкулӗсене хупнӑ. Чӑвашла Шупашкарта тухакан хаҫат-журналсем унта ҫитеймеҫҫӗ. Вот хӑйне евӗрлӗ йӗрке... Ҫитеймеҫҫӗ ун чухне ҫырӑнтару пулнӑ-ҫке-ха, пӗтӗм ҫӗршывӗпех ҫырӑнса илме пулнӑ. Ҫук. Май пулман, май пулман утне. 80-мӗш ҫулсенче вӑл япала пӗтнӗччӗ. Пур ҫӗрте те чӑваш шкулӗсене хупнӑ. Чӑвашла Шупашкарта тухакан хаҫат-журналсем унта ҫитеймеҫҫӗ. Вот хӑйне евӗрлӗ йӗрке... Ҫитеймеҫҫӗ ун чухне ҫырӑнтару пулнӑ-ҫке-ха, пӗтӗм ҫӗршывӗпех ҫырӑнса илме пулнӑ. Ҫук. Май пулман, май пулман утне. 80-мӗш ҫулсенче вӑл япала пӗтнӗччӗ. Эпир 46 регионта отделени уҫнӑччӗ. 46 регионта. Сан юлашкинчен отделени уҫсӑмӑр мӗнре Мурманскра уҫсӑмӑр. Чӑвашсен отделенине. Хамӑр кайса пур ҫӗре те хамӑр ҫӳренӗ. Хамӑр укҫапа кайса ҫӳренӗ, уҫма пулӑшнӑ. Ун чухне тата уҫма та вӑл саманара пирӗн устав, устав ҫине таянса уҫатчӗҫ. Кайран вара патшалӑх думи пачах урӑхла мӗнсем турӗҫ, законсем йышӑнчӗҫ, вӗсем хӑйсен вырӑнти вырӑнти влаҫсен пек ишесе уҫаҫҫӗ. Пирӗн паян кун республикӑра икӗ-виҫӗ писательсен икӗ-виҫӗ пӗрлӗхӗ ӗҫлет. Нумай пулмасть Хурӑнташ ятлӑ пӗрлӗх, ӑна Хветӗр Акивер ҫыравҫӑ йӗркелесе янӑ хӑй вӑхӑтӗнче пӗлетпӗр. Вӗсем профессилле союзпа, ҫакӑн ятлӑ союз пур ӗнтӗ пирӗн пӗлетпӗр, пӗрлешес тесе хӑйсен кӑмӑлне уҫҫӑн палӑртрӗҫ. Вара ун пек пулсан пулса тухать пирӗн республикӑра икӗ пысӑк союз тӑрса юлать. Пӗри вӑл ҫак профессилле писательсен союзӗ текенни, тепри сирӗн чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхӗ. Кунта та ҫак ыйтӑвах парас килет. Неужели енчен те пурте ҫыравҫӑсем пулсан, пурте чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ пулсан пӗрлешмелле мар? Чӑнласа калӑпӑр, чунпа тӑван халӑхшӑн вот икӗ союза пӗрлештерес тени сан ыйтусенче те ҫук. Ун пек пулмалла мар вӑл, чиновник пулсассӑн. Эсир ҫапах патшалӑх укҫи илсе тӑратӑр. Патшалӑхшӑн калӑпӑр ӗҫлекен икӗ организацине пӗрлештерес тесен вот ыйту пама та чӑн-чӑн пӗлсе ыйту памалла. Тихон Михаил Николаевич, пирӗн ку калаҫу ӑҫтан кӗрсе кайрӗ вӑл? Эсир калатӑр, патшалӑх пӗрне пулӑшать, тепӗрне пулӑшмасть тесе. Вот паллах, виҫ-тӑватӑ пилӗк союз туса хурсан пурне те ӑҫтан пулӑштӑр? Вӗсенчен пӗрне ахӑртнех суйласа илме тивет. Ҫук, суйласа илмелле мар. Пӗр пек пулӑшмалла. Ан тив калӑпӑр, пӗр пек пулӑшма. Кӑшт кӑна пултӑр, но иккӗшне пӗр пек, вара пӗрлешлесе вӗсем. Пӗрле ӗҫлесе, пӗр пек ӗҫ туса хӑйсене хӑйсем вӗсем ҫывӑхланса пыраҫҫӗ. А капла эсӗр пӗрне пулӑшатӑр, теприне пулӑшмасӑр хирӗҫтерсе пыратӑр. Хирӗҫтерсе пыратӑр. Ун пек пулмалла мар. Эсир нумай хутшӑнатӑр ытти ҫыравҫӑсемпе те, калӑпӑр, Тутарстанри, Пушкӑртри ытти халӑх ҫыравҫисемпе. Вӗсенче лару-тӑру мӗнле? Миҫешер унта, калӑпӑр, союзсем? Тутар Республикинче икӗ союз. Паян кун сирӗн союз вӑл миҫе ҫын тӑрать, мӗнлерех ӗҫсем туса пырать? 147 писатель пирӗн. Тен, хӑш-пӗрне асӑнса хӑварма пултаратпӑр, уйрӑмах тухӑҫлӑ ӗҫлекенсене. Питӗ тухӑҫлӑ ӗҫлекенсем, калӑпӑр, Хавал. Питӗ тухӑҫлӑ писатель. Орден валли 40 ытла кӗнеке кӑларнӑ. 40 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Е курмӑш пулаҫҫӗ. Эпир названи пама тӑратӑмӑр. Памарӗҫ. Вот мӗнле пулса пырать. Унтан вара мӗн вот ӑнланман ҫынсем, вот сан ҫине пӑхап та, эсӗ те хӑв тепӗр союзра пулнипе тепӗр союза ӗҫне кӑна кура. Эп нихӑш союзра та тӑмастӑп, тӳрех калатӑп. Ҫавӑнпа маншӑн пулсан кӗнекесем паха тухчӑр, хӑш союза иккенне маншӑн пулсан пӗлтерӗшлех мар. Вот эпир Сӗнтӗрвӑрринче отделени уҫрӑмӑр. Вӑрмарта уҫрӑм отделени пархатар ертсе пыраҫҫӗ. Питӗ паллӑ поэт, активлӑ обществӑллӑ деятель, ун юррисем пӗтӗм мӗнпе сарӑлнӑ. Улатӑр хулинче вырӑссем питӗ кӑмӑлсӑр калӑпӑр, вот писательсен союзӗ йӗркеле ӗҫлеменнипе пирӗн отделение халь уҫрӑмӑр. Унта пирӗн миҫе тӑхӑр писатель питӗ активлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Раиса Сарпин те пирӗн председатель те пулнӑ вӑл. Тепӗр союза кӑна пулӑшнипе Раиса Сарпин ҫав тери мӗн илес, хисеплӗ ят илес килчӗ. Эпир тӑратрӑмӑр, памарӗҫ. Вара унне Туркая суйланӑ тепӗр союзӑн мӗнле председателӗн те Туркай ун ҫине пуҫлӑхсемпе вӑл юрама пӗлет, пуҫлӑхсемпе калаҫнӑ. Атя тепӗр союза пӗтерес тесе калӑпӑр, вот унти писательсене мӗн хисеплӗ ят паратпӑр тесе. Вот вара Сарпине илсе кайрӗҫ ӗнтӗ. Илсе кайнӑ пулать. Илсе кайрӗҫ ӗнтӗ. Ят илчӗ. Ну, пӗлмест мӗскерле малашне. Раиса Сарпине аса илтӗмӗр пулсан, ман тӳрех аса килчӗ хӑй вӑхӑтӗнче сирӗн Чӑваш обществӑпа культура центрӗ кӑларса тӑратчӗ хаҫатсем, журналсем. Ҫав шутра ӗнтӗ пӗтӗм чӑвашсен хаҫачӗ «Вучах» хаҫат тухатчӗ. Ҫамрӑксем валли паянтан хаҫат, ачасем валли журнал тухатчӗ, «Путене» ятлӑччӗ пулас тата «Пике» журнал. Ун редакторӗ шӑпах Раиса Сарпиччӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ку журналсене вӗсене патшалӑх шучӗпе кӑларнӑ е уйрӑм ҫын журналистсем шутланӑ? Каларӑм эпир патшалӑх шучӗпе йышӑннӑ вӑл журналсене кӑларма. Вӗсене эпир кайса регистрацилерӗм Мускавра, СССР пичет министерствинче каларӑм. Малтанах вӗсен мӗне типографи тӑкакне Мускав СССР пичет министерстви тӳлесе тӑратчӗ. А влаҫри хамӑр кунти мансем ӗнтӗ пичет министерстви тата министрсен канашӗ ятарласа ун ҫине Чӑвашсен общество культура центрне укҫа парса тӑратчӗ. Зарплата валли, ӗҫ укҫи валли, унсӑр пуҫне тытса тӑма, пӳлӗмсене тытса тӑма парса тӑратчӗ. Саманана ӑнланса калӑпӑр, писательсен пӗлтерӗшне ӑнланса, халь журнал пӗлтерӗшне ӑнланса, ватӑ Предприяти ертӳҫисем пире пулӑшса пыратчӗҫ. Калӑпӑр, агрегат завод директорӗ Волков, трактор заводӗн директорӗ Мингазов, вӑл тутар пулсассӑн та вӑл пире пулӑшатчӗ. Элара пуҫлӑхӗ пире ялан пулӑшса пынӑ. Хӑш чи йывӑр вӑхӑтра, астӑватӑп-ха, ҫулталӑк хушши пирӗн ӗҫлекенсене хаҫатра, журналта ӗҫлекенсене хӑй патне ӗҫе илсе ӗҫ укҫине парса тӑчӗ. Питӗ маттур ҫынччӗ вӑл. Халь ҫакнашкал меценатсем пур-и чӑвашсен йышӗнче? Чӑннипе каласан, эсир асӑннӑ хушаматсем те вӗсем чӑн чӑвашсем тесе калаймастпӑр-ха эпир. Мана ҫав тӗлӗнтерет вот чӑвашсем хушшинче ҫавӑн пеккисем ҫук. Вот аякран килнӗ ҫынсем, Болгаринчен килнӗ ҫынсем пире пулӑшнӑ, калӑпӑр, Турцирен килнӗ ҫынсем пулӑшнӑ. Питӗ асра юлчӗ Японирен килнӗ японсен ирӗклӗ кӗрешӗвӗн пӗрлешӗвӗн, ирӗклӗ кӗрешӳ пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Такинари вот вӑл ачасене ман Элпи чечекӗсем кӗнекене вуланӑ, японла куҫарнине. Вӑл ӗнтӗ авалхи легендӑсемпе преданисен кӗнеки, ҫавӑнпа пуль шухӑшланӑ вӑл кун авторӗ авалхи ӑсчах тесе. Мускава килнӗ те хӑйӗн юлташне каласа парать, эп ачасене вуланӑ вот ҫавӑн пек. Ну, эсӗр те ҫамрӑксем, пӗлместӗр, вӑл авал пурӑннӑ ҫын тесе калать ӗнтӗ автор Юхма пирки. Унта мана пӗлекен ҫын пулнӑ. Калать Юхма, мӗнле авалхи ҫын? Вӑл Шупашкарта пурӑнать. Ҫавна пӗлсен мана курма килчӗ. Калаҫса, тӑван чӗлхе калаҫса каласа патӑмӑр хамӑр мӗнле ӗҫленисене вара юлашкинчен эп те шухӑшланӑ сидет. Пӗтӗм хӑйӗн пурнӑҫне парса тӑван халӑхшӑн, тӑван культурӑшӑн ӗҫлекен ҫынсем пӗтнӗ пуль тесе шутланӑччӗ. Вӗсем пур иккен тесе пире вара вӑл пулӑшу, питӗ пысӑк пулӑшу парса хӑварчӗ. Ҫавӑн пек ҫынсем пулнӑ. Халь, калӑпӑр, вот мана чӑвашсем хушшинче чӑваш пуянӗсем ҫавӑн пек чӑваш культуришӗн ӗҫлекенсене пулӑшманни мана питӗ тӗлӗнтерет. Михаил Николаевич, тахҫан ҫамрӑксем, студентсем писательсемпе тӗл пуласси питӗ ҫакнашкал лайӑх йӑла-йӗрке пурччӗ. Чӑннипе каласан, хам та пӗрремӗш курса килсен, вӗренме килсен Чӑваш патшалӑх университетне пӗрремӗш тӗлпулу питӗ лайӑх астӑватӑп, шӑпах сирӗнпе тӗл пулнӑччӗ. Мӗн ҫинчен калаҫнине ун чухне чӑн та манӑҫа тухнӑ, анчах та сирӗн сӑн паян кун та вӑл 30 ҫул каялла пулнӑ пулсан та ҫамрӑк ҫыравҫӑ ман куҫ умӗнче. Эпир мӗнле санпа туслӑ иккен апла. Ҫапла. Михаил Николаевич, халь вара эсир ҫамрӑксемпе тӗл пулатӑр шкул ачисемпе калӑпӑр, вӗсем интересленеҫҫӗ литературӑпа, чӑваш литературипе. Пирӗн писательсен союзӗ ку енӗпе питӗ активлӑ ӗҫлет. Эпир тухса ҫӳретпӗр, эпӗ те тухса ҫӳреп. Вот ахаль кӑна мар, эпир кӗнекесем те парнелеме тӑрӑшатпӑр. Мӗн кӑна, пӗлтӗр кӑна ак эпир Куславкка районӗнче пултӑмӑр, мӗнле районсем, Патӑрьел районӗнче пулнӑ эпир, Шӑмӑрш районӗнче пулнӑ, Шӑмӑрш районӗнче пӗтӗм шкулсене эпир кӗнекесем парнелерӗмӗр, пӗтӗм шкулта чӑваш чӗлхипе вӗрентекен учительсене пуҫтарса Красноармейски районӗнче пулнӑ, Муркаш районӗнче пулнӑ эпир, эпир питӗ активлӑ ӗҫлетпӗр, пирӗн писательсем ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та, каллех калап, вот пичет тепӗр писательсен союзӗн аллинче пулнипе эпир пулнисене ҫырса кӑтартасшӑн мар. Вот пӗрлешесси вӑл ҫавӑн пек пулса пырать. Енчен эпир пӗрле ӗҫлеп пӗр пулсассӑн, пӗрле ӗҫлеп пӗр пулсассӑн, пӗр пек хак парса пыратпӑр пулсассӑн влаҫӑн, вара вӑл пӗрлешме пулать. Майӗпен ҫывӑхланса пыратпӑр. Сирӗнпе йӑлтах килӗшетӗп, Михаил Николаевич, ку ыйтупа. Кӗнекесем пичетлесе кӑларнисӗр пуҫне халь нумай ҫыравҫӑсем хӑйсен хайлавӗсене интернетра вырнаҫтараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксем пӗлетпӗр ӗнтӗ, интернетпа туслӑ вӗсем, телефон уҫса та, компьютер уҫса та вулама пултараҫҫӗ. Сирӗн кӗнекесене, сирӗн повеҫ-романсене вулама пулать интернетра паян? Пулать. Эпир наци библиотекипе калаҫсан те эпир чылай кӗнекесене ирӗк патӑм. Унта вулама, унта пама. Ну, кӗнеке пурпӗрех кӗнеке кӑларас пулать. Кӗнеке вӑл алла тытса вулани вӑл, вӑл хӑйне евӗрлӗ уяв пулмалла кашни вулаканшӑн. Мӗн те пулин, калӑпӑр, аса илен, малалла уҫса пӑхан унта, калӑпӑр, вот кӗнеке тытса ларни те вӑл уяв пулмалла. Кӗнеке кӑларни писательсен вӑл хӑйне палӑк лартни. Кӗнеке кӑларассишӗн ӗҫлемелле пирӗн пурпӗрех. Михаил Николаевич, эсир ӗмӗр тӑршшӗпех тӗрлӗ регионти тӗрлӗ халӑх ҫыравҫисемпе туслӑ пулнӑ. Паян кун ҫак хутшӑнусене тытса тӑма май килет-и? Йывӑр, йывӑр. Халь вӗт вӑл материальнӑй ыйтупа та ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, ҫыру ҫӳретме каллех хаклӑ, конвертсем илесси те, бандерольсем ҫырусем ярасси те. Ну, май ҫитнӗ таран ҫыхӑну тытма тӑрӑшатпӑр. Якут писательсемпе, калӑпӑр, якутсем питӗ аякра пурӑнаҫҫӗ те, Шупашкара е калӑпӑр Мускава килес пулсассӑн якут писательсем пурпӗрех ман пата кӗреҫҫӗ пурте, пурпӗрех кунта, кунта кӗрсе, ҫулӑма кӗрсе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнтан салам, ҫавӑнтан салам, салам тесе калӑпӑр. Унсӑр пуҫне вот казахсемпе ҫыхӑну тытатпӑр, узбексемпе ҫыхӑну тытатпӑр, азербайджансемпе ҫыхӑну тытатпӑр. Вот Азербайджанра пулсассӑн эпир мӗн ҫак Алиев патӗнче хӑнара, хӑнара пулсассӑн писательсен союзӗнче тӳрех пычӗҫ ӗнтӗ пирӗн пата. Анар вӗсем писательсен союзӗн председателӗ. Эпир договор та тунӑ вӗсемпе туслӑ ӗҫлесси пирки. Ҫавӑн ҫине калап, Анар мӗнле пурӑнатӑр? Лайӑх пурӑнатпӑр тет. Пирӗн ҫӗнӗрен ҫӗнӗ журналсем тухаҫҫӗ тет. Писательсене пӗр союз членӗсем пурне те президент фондӗнчен пулӑшу парса тӑратпӑр тет. Ӗлӗкхинчен лайӑхрах пурӑнатпӑр тет. Мана ҫав тӗлӗнтерчӗ. Вӑл енӗпе тутарсем ҫапларах. Тутарсен кашни союз членӗ президент фондӗнчен укҫа парса тӑраҫҫӗ вӗсене. Халӑх поэчӗсене, писательсене ытларах парса тӑраҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ журналсем. Вара пӗр писатель каласа пачӗ. Эп нумай пултӑм пултӑм та, ҫапӑнта пынӑ та калаҫса рапорта. Енчен те эп роман ҫырса пӗтертӗм пулсассӑн, писатель мне издательствӑна кайса парап, уйӑх хушшинче плана кӗртмерӗҫ пулсассӑн тет, эпӗ президента ҫырса пама пултарап. Ман кӗнеке выртать, плана кӗртмен тесе тет. Ӑна тет, вара директор те айӑплаҫҫӗ уншӑн тет. Эпӗ хӑй вӑхӑтӗнче профессионал пулса ӗҫленӗ, 91-мӗш ҫулччен писатель ӗҫӗпе кӑна пурӑннӑ. Гонорар панӑ. Командировкӑсене ҫӳресе Мускав парать мана. Халь ун пек професси те ҫук ахӑртнех вӑл, ҫыравҫӑ. Халь професси те ҫук, ун ҫине ӗҫ стажӗ пынӑ ун ҫине пӗтӗмпех халь ҫук ун пекки. Михаил Николаевич, пӗлетпӗр эсир ӗмӗр тӑршшӗпех патшалӑх власть структурисемпе те тӗрлӗ майпа ҫыхӑнса ӗҫленӗ. Калас килмест, эсир яланах ҫакнашкал ваҫ-ваҫ пулнӑ тесе патшалӑх тытӑмӗпе мӗншӗн тесен самай ҫивӗч ыйтусем лартнӑ. Патшалӑх умӗнче чӑваш халӑх шӑпи пирки шутласа лартнӑ ыйтусем. Паҫӑр асӑнтӑмӑр-ха Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ пирки те. Ӑна хӳтӗлесе эсир хамӑр ертӳлӗхе те нумай ҫырусем ҫырнӑ. Сӑмах май каласан, паян ҫак шкулӑн шӑпи мӗнлерех-ши? Ҫак шкулӑн шӑпи япӑх, япӑх. Чӗртеймерӗмӗр ӑна. Вӑл вырӑнта халь ӗнтӗ музей пур та ыттисене пӗтӗмпе ӗнтӗ такамсене парса пӗтернӗ. Тата тепӗр питӗ кӑмӑллах мар ахӑртнех пулнӑ самант сирӗн пурнӑҫра. 1968 ҫулта эсир Мускавра тухса тӑракан Халӑхсен туслӑхӗ журналта питӗ хивре статья пичетлесе кӑларнӑ. Унта ӗнтӗ чӑваш халӑхне, йӑла-йӗркине, чӗлхине упраса хӑварасси пирки, вӑл мӗнле ҫухалма пултарасси пирки пӑшӑрханса ҫырнӑ. Анчах та историре пӗлнӗ тӑрӑх, ҫак ыйтӑва та пирӗн вырӑнти влаҫсем ун чухне питӗ хивре йышӑннӑ. Унта сире халӑх тӑшманӗ тесех ҫакнашкал хакланисем те пулнӑ. Мӗнех вара питӗ хӑратса пӑрахнӑ-ши влаҫсене? Тӗлӗнсе кайӑп ӑна паян кун та эп ӑна кирлӗ таран ӑнланса ҫитерейместӗп. Е ҫав тери хӑраса кӑна пурӑннӑ вӗсем вырӑнти влаҫсем, е такама юрас тесе ӑна, ну, савӑнмалли мӗнсем те пулнӑ, самантсем те пулнӑ. Ун чухне пирӗн ҫамрӑксем Ленинградра мӗн артистсен ҫӗнӗ ушкӑнӗ мӗн вӗренме кайнӑ пулнӑ. Вӗренме кайнӑ пулнӑ. Ман пата ҫыру ҫырнӑ миҫе ҫын-ха сакӑрсене ал пусса-и. Ҫавна мӗн ҫав пӗртен-пӗр экземпляр тупнӑ вӗсем ман ҫак журнала, «Дружба народов» журнала. Тата такам валли тупас тесе пӗтӗм Ленинград тӑрӑх чупса ҫӳрерӗмӗр тет. Ҫавна вуласа те савӑнтӑмӑр. Эпир те халӑх иккен тесе пӗрремӗш ҫул эпир те халӑх иккенне ӑнлантӑмӑр тесе ҫыру ҫырнӑччӗ. Унсӑр пуҫне мана ҫапла тапӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Вара мана пулӑшма Чингиз Айтматов ҫыру ячӗ. Расул Гамзатов ҫыру ячӗ. Ҫӗршыв масштабӗпе вӑл пӗрремӗш хут вырӑс мар халӑхсен культури те ҫӗршыв культурин пайӗ те иккенне каланӑ эп унта. Тата мӗн савӑнтарать, вот халь чӑваш гербӗнче виҫӗ ҫӑлтӑр тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ. Эп ун чухне унта виҫӗ ҫӑлтӑр темен, виҫӗ хӗвел тенӗ, виҫӗ хӗвел тӗнчи. Ҫавна илсен те ҫапах та юлчӗ вӑл пирӗн герб ҫинче юлчӗ. Элли Юрьев калаҫчӗ. Вот, Михаил Николаевич, каламалла та-ха, каламалла та-ха, ҫырсах хӑварап-ха. Сан идея ку тетчӗ, сан идея ку тетчӗ. Тата пулин каласа хӑварнӑ, ҫырса хӑварнӑ ку шухӑша пӗрремӗш хут Юхма, ҫавӑнта ҫырса хӑвар, Юхма идея ку тесе. Эпир ман каланӑ шухӑшсене хӑй ҫине илсе ҫырас тенӗ, пӗлтерес текен тени нумай пулнӑ. Пурне те ҫырса кӑтартаймастӑп эпӗ, тесе каласа та ӗлкӗреймӗп. Ну, пӗлтерес килет, тӗрӗсне пӗлтерес килет. Тавтапуҫ, Михаил Николаевич. Тата эсир Совет Союзӗн пӗртен-пӗр президенчӗпе Михаил Горбачевпа та туслӑ пулнӑ. Тен, халь те туслӑ пуль. Мӗн ҫыхӑнтарнӑ сире унпа? Мӗн ҫыхӑнтарнӑ, вӑл тӗлӗнсе каймалла япала. Ҫав 1989 ҫулта мана питӗ хытӑ тапӑнсассӑн, питӗ хытӑ тапӑнчӗҫ-ҫке. Мана Писательсен союзӗнчен кӑларасшӑн ӗнтӗ унта. Пӗтӗмпе ӗнтӗ ҫапла тапӑнчӗҫ ӗнтӗ мана питӗ мӗн эп мӗнре литературный хаҫатра ҫырса кӑлартӑм унта мӗн «Брошенное поле» ятлӑ статья. Чӑваш культури пӗтсе пынӑшӑн кулянса ӗнтӗ унта хушаматсемпе каланӑ ӗнтӗ эпӗ кам кам айӑплӑ, чӑнласа та кам айӑплӑ ӗнтӗ калӑпӑр. Мӗн тумалла, ӑна та ҫырса кӑтартнӑ. Ҫав хыҫҫӑн мана ҫапла тапӑнса вӑл кӑна мар, мана тата чӑнласа хамӑр картишӗнче ярса тытса икӗ ҫын мӗн каҫпаларах таврӑнап та ярса тытрӗҫ ҫапла хупласа, пите хупласа ҫав тери хытӑ пуҫран ҫапса ӳкерчӗҫ. Мӗн тӑвас теп? Никам патне кайса пулӑшу ыйтма ҫук. Вара Горбачев ячӗпе телеграмма ятӑм. Вот тӗлӗнсе каяп. Вӗт ҫавӑн пек пысӑк ҫӗршывӑн ертӳҫи ҫав телеграммӑна вуласа мана кунти влаҫсене ҫав тери хытӑ каланӑ. Ҫав тери хытӑ каланӑ, вара пирӗн Киселев министр МВД министрӗ приказ кӑларчӗ, пирӗн ҫурт таврашӗнче пост турӗҫ. Пирӗн подъезд патӗнче пост турӗҫ. Пӗр миҫе виҫ-тӑватӑ уйӑх хушши пост ӗҫлерӗ. Вара ҫыхӑну тата ҫыхӑнса кайрӗ ӗнтӗ. Вара Кайран Шупашкара килнӗ сирӗн пата? Хӑнана килес терӗ. Чӗнсе ятӑм, килчӗ, тӗлпулусем ирттертӗмӗр. Пирӗн офисра та пулчӗ вӑл. Ӑна вара... Вӑл ларнӑ диван упранать-и халь? Вӑл диван пӗтрӗ ӗнтӗ. Ну, ун вырӑнне вӑл мӗн пире хӑй илсе пачӗ, ҫӗнӗ дивансем илсе пачӗ. Енчен те политика пирки кӑштах калаҫса кайрӑмӑр пулсан тата 1991 ҫулта ҫак путч текен ахӑр самана вӑхӑтӗнче эсир Мускава тухса кайнӑ. Августӑн 19 21-мӗшӗнче Мускавра пулнӑ. Эсир мӗн тунӑ унта? Эпир ун чухне Мускава ятарласа кайман. Ятарласа мар. Эпир юлташпа вутланӑ шӑллӗпе Мускава ӗнтӗ ҫак журналсен хамӑр тата эпир ҫӗнӗ журнал, литература журналӗ кӑларасшӑнччӗ. Ҫав журнал пирки калаҫма кайрӑмӑр. Шӑп Вара лекнӗ шӑпах ҫав кунсене. Шӑп ҫавӑнта лекрӗмӗр эпир. Мӗн ӗнтӗ ун пек ӗҫе пур ҫӗре те хутшӑнма хӑнӑхнӑ пуҫ ӗнтӗ вӑл пирӗн ман айванлӑх-ши ҫапла. Чӑнласа та хутшӑнтӑмӑр эпир, пултӑмӑр унта, ун ҫинче ҫырса кӑтартнӑ. Тӗлӗнсе каймалла япала вӑл, ҫав япала. Хутшӑнтӑр тесе калани мӗн тунӑ вара эсир унта? Эпир мӗнре пултӑмӑр ҫак шурӑ ҫурта хӳтӗлекенсен хушшинче пултӑмӑр. Хальтерехри истори пирки калас пулсан, 2018 ҫулта пирӗн Раҫҫейре президент суйлавӗ пулчӗ. Анчах та эсир ҫак суйлава хутшӑнса, калӑпӑр, паянхи президентшӑн мар, Ксения Собчак кандидачӗшӗн сасӑлама чӗнсе сӑмах та каларӑр. Унӑн шаннӑ ҫынни пултӑр. Ну, пӗлнӗ вӗт-ха ун чухне, калӑпӑр, вӑл президента суйланасси вӑл иккӗленӳллӗ пулнӑ, ҫапах та уншӑн ҫӳренӗ эсир. Мӗнпе ҫыхӑннӑ ку? Паллах, иккӗленӳллӗ, ӑна никам та вӑл президент пулать тесе шухӑшламан та Мускавран питӗ паллӑ ҫынсем ыйтнипе питӗ ҫине тӑрса ыйтрӗҫ. Камсене халь асӑнатпӑр-и ҫук-и? Ҫук, асӑнмастпӑр. Асӑнмастпӑр вӗсене. Унсӑр пуҫне вӑл эп ун ашшӗпе туслӑ пулнӑ, ашшӗне питӗ лайӑх пӗлнӗ. Ун ҫине каларӑм, эп ҫур ҫул хушши Мускавра ӗҫлерӗм. Унта вӑл икӗ хутчен пирӗн пата пырса кайрӗ, тӗл пулсем ирттертӗмӗр эпир унпа. Вот ҫавсене шута хурса ӗнтӗ эп мӗн килӗшес терӗм. Вӑл пулмассине пӗлсе вӑл вӑл вӑхӑтра пурте пӗлетпӗр эпир, Путинах суйлаҫҫӗ, ӑна пурте пӗлетпӗр. Унтан вара демократи мӗн вӑл? Демократи пӗр ҫынна кӑна пурте пӗр ҫыншӑн вӑл президент пулассине пӗлсе уншӑн кӑна кӑшкӑрашса ҫӳрени мар вӑл. Демократи вӗсенчен демократи кама тӑратнӑ, пуриншӗн те ӗҫлемелле. Михаил Николаевич, пирӗн тӗлпулу йӗркипе эпир вӗҫӗнче кӗске ыйтусене кӗске хурав пама тӑрӑшатпӑр. Паян та ҫак йӑлана пӑсас килмест ман. Эсир ҫыравҫӑ ӗҫне сӑвӑран пуҫланӑ. Сирӗн биографие вуласан эсир шкулта вӗреннӗ чухнех предметсемпе хуравсене сӑвӑласа хуравланӑ те. Чӑнах ҫапла-и? Тӗрӗс, тӗрӗс. Халь вара лирикӑпа ҫывӑх-и, туслӑ-и? Туслӑ. Нумай сӑвӑ кӗнеке кӑлартӑм. Чӑнласа та, кашни кун этем пекех сӑвӑ ҫыратӑп. Мӗншӗн сӑвӑ ҫыратӑп? Роман ҫырма вӑй кирлӗ. Вӑйсем халь урӑхларах. Сире ҫырма хавхалантаракан ҫын пехил параканни ахӑртнех пулнӑ пурнӑҫра. Кам пулнӑ вӑл? Асанне, Ӑстанаҫтук. Эсир Чӑваш Республикине официаллӑ йышӑннӑ пек Чӑваш Ен мар, паян кун та ҫаплах Чӑвашстан тетӗр. Мӗншӗн апла? Эпир енчен хамӑра чӗрӗк халӑхӗ тесе калатпӑр пулсассӑн, чӗрӗклӗхпе пирӗн ҫыхӑну аталанса пымалла. Ҫавӑнта пирӗн вӑй, пирӗн пуласлӑх. Тутарстан президенчӗ Минтимер Шаймиев иккӗмӗш хут хӑйне президента суйласан, вӑл кӑларнӑ хушусенчен пӗрремӗшӗсенчен пӗри сире Тутарстан Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят парасси пулнӑ тет. Ку сӑмах чӑнах-и? Чӑнах, чӑнах. Мана ҫав Мулла Нур Вахитов ҫинчен ҫырнӑ кӗнекене вӑл питӗ ырласа асӑннӑ тет. Ун идейи пулнӑ ҫапла. Мӗншӗн вара паян кунта паман тесе вӑл питӗ хӑвӑрт кӑна туса ал пусса хунӑ. Унсӑр пуҫне эсир, паллах, Чӑваш Республикин. Мари Республикин тата Удмурт Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Унсӑр пуҫне сирӗн кӑкӑр ҫинче паян питӗ хӑйне евӗрлӗ орден ҫакӑнса тӑрать. Мӗн япала вӑл, мӗне пӗлтерекенскер? Ку вӑл питӗ чыслӑ япала. Ун чӑвашла ятне эпӗ халь калаймастӑп та, вырӑсла ячӗ ӗнтӗ «Герой Святой Руси» ятлӑ. Номерӗ 073. Мана ку питӗ хисеплӗ ята хамӑн тӗпчевсемшӗн панӑ. Тӗпчевсемшӗн, историллӗ романсемшӗн мар, сӑвӑсемшӗн мар, тӗпчевсемшӗн, историллӗ тӗпчевсемшӗн. Вӑл шутра Ермак историне те, чӑн-чӑн историне тӗрӗс ҫырса кӑтартнӑшӑн. Сирӗн пьесӑсемпе тӗрлӗ театрсем, спектакльсем лартнӑ. Ҫав шутра Азербайджан ҫӗршывӗнче тата Литва, Украина, Казахстан, Австри, Корея таранах спектакльсем лартнӑ. Хӑвӑр вӗсене курнӑ-и? Мӗнле хаклатӑр вӗсене? Литварине курнӑ, Литварине кунта килсе кӑтартрӗҫ, кунта та килсе кӑтартрӗҫ. Вӗсем Азербайджанрине курнӑ, Азербайджанра тӗлӗнсе каймалла ҫак ман пукане театрӗн те лартнӑ пьесӑсене лартнӑ мана питӗ савӑнтарнӑччӗ. Ытти ҫӗре кайса ҫӳреймен ҫав. Сире мӗн ҫывӑхрах, театр е кино? Театр. Сирӗн хайлавсем паянхи шкул кӗнекисенче пур-и? Пур. Халь мана питӗ савӑнтарчӗ вырӑс республикӑри вырӑс шкулӗсем валли те ҫак шурсем мана кӗртни савӑнтарчӗ. Анчах та ӗлӗкхинчен сахалтарах. Ӗлӗк калӑпӑр ман хайлавсене нумайтарах кӗртнӗ пулнӑ. Ну, халь калаҫрӑмӑр та калаҫатпӑр ӗнтӗ, ман шутпа улшӑну пулать, пулать, ҫӗнӗ улшӑну пулать пуль теп. Шкулта вӗреннӗ чухнех эсир республикӑн чемпионӗ пулнӑ тет. Шашкӑлла выляса чемпион пулнӑ тет. Ҫапла. Халь мӗнле киленӗҫсемпе пурӑнатӑр? 1954 ҫулта республика чемпионӗ пулсан мана Мускавра Раҫҫейре мала тухассишӗн выляма ячӗҫ. Унта та эпӗ виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр эпир пӗр Ростоври мӗнле ҫамрӑк ачипе. Халь эпӗ мӗн пысӑк ытларах савӑнатӑп, чӑваш тӗнчишӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ырӑ ӗҫсем тума пултарнишӗн савӑнатӑп. Шкулсене тухса ҫӳреме пултарнишӗн савӑнатӑп. Тӗлпулу ирттеретӗп ялан, истори ҫинчен каласа паратӑп. Сирӗн шутпа чӑваш арҫынӗ 80 ҫула ҫитсен мӗн-мӗн туса ӗлкӗрмелле? Хӑй ӗмӗтленнӗ, ача чухне ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсене ҫурри ытларах та пулин туса ӗлкӗрмелле. Чӑваш ҫыннӑн чи килӗшекен енӗсене калама пултаратӑр-и? Ӗҫченлӗх. Тен, килӗшменни те пур? Килӗшменни ҫав кӗвӗҫӳ. Кашни чӑваш вуласа тухмалли кӗнекесене калама пултаратӑр-и? Тен, вӗсем Юхма Мишши кӗнекисем те пулма пултараҫҫӗ? Юхма Мишши кӗнекисем ҫапла ӗнтӗ. Шурҫамка пире хӑвӑрах каларӑр. Калӑпӑр, ман историллӗ романсене, вилӗмсӗрлӗх тетралогине вулас пулать. Иван Яковлевич Яковлевичне ҫырнӑ «Шарал» романа халь эпӗ 12 романран тӑракан историллӗ романсен ярӑмне ҫыратӑп. 11 романӗ ҫырнӑ, пичетленсе тухнӑ. 12-мӗш роман Пайтул ҫинчен пулать. Ун хыҫҫӑн вара тепӗр роман. Вӑл философиллӗ роман ҫырма хатӗрленетӗп. «Сӗрпе тӳпе чуптунӑ каҫ» ятлӑ. «Сӗрпе тӳпе чуптунӑ каҫ». Астуса юлтӑмӑр ку ята. Михаил Николаевич, хӑй вӑхӑтӗнче Мускав Питӗр шайӗнче чӑваш культури кунӗсене йӗркелетчӗҫ, чӑваш ҫыравҫисен ҫавра ҫулӗсене паллӑ тӑватчӗҫ. Хӑҫан та пулин ҫак вӑхӑтсем вӗсем таврӑнса килӗҫ-ши? Таврӑнса килмеллех, килмеллех вӗсем. Мӗншӗн тесен эпир пӗр ҫӗршывра пурӑнатпӑр. Апла-и, капла-и, Мускав вӑл пирӗн тӗп хула, ҫӗршывӑн, аслӑ ҫӗршывӑн тӗп хули. Тӗлпулусем, ун пек тӗлпулусем пулмаллах Мускавра та, Питӗрте те. Чӑваш халӑхне мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ эсир? Чӑваш халӑхне пуласлӑх сунатӑп, телей сунатӑп. Телей те эпир ӗҫчен халӑх, эпир маттур халӑх, пирӗн халӑх телейлӗ пулмалла, ун пуласлӑхӗ пулмаллах. Тӗнчере ырӑ сӑмахран хӑватлӑ эмел те ҫук. Ку сӑмаха эп каламан, ку сӑмаха пирӗн паянхи кӑна Михаил Юхма чӑваш халӑх ҫыравҫи каланӑ. Тавтапуҫ сире паянхи тӗлпулушӑн. Тавтапуҫ чӗннӗшӗн питӗ хавас пулчӗ сирӗнпе калаҫса Сирӗнпе килӗшсе, сирӗн сӑмахсемпе килӗшсе паянха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр, Чипер юлӑр.